האלא, יעצט זעמיר גוט? פיין, אונז האלט מיר דא פרק י ט פסוק מ א. סאו, פרק י ט פסוק מ א. סאו נעכטן האבן אונז געזען די אבשלום'ס uprising איז דורכגעפאלן, יואב יואב האט אים געהארגעט, יואב'ס army קעגן עמאס'ס army, יואב'ס army האט געוואנען, עמאס'ס army איז געווען dysfunctional בעצם, יענץ האט מען געזען אז זיי זענען נישט נאר אזוי נישט נאר אזוי ווייט זענען געשטארבן פון די פון די פייטן ווי זענען געשטארבן פון dysfunction, און על כל פנים יואב האט געהארגעט אבשלום, ס'איז געווען א controversial move, דוד איז געווען געפערליך ברוגז, אבשלום בני בני אבשלום בני בני, דוד האט געוויינט, יואב און יואב און דוד האבן א גרויסע fight, און איך מיין אז דער fight איז א יסודות'דיגע fight צו פארשטיין יואב און צו פארשטיין דוד, אבער מען דארף זיי ביידע פארשטיין. און דאס איז א מורא'דיגע נקודה, מען דארף זיך מתבונן זיין דורכאויס גאנץ ספר שמואל, על כל פנים פון ווען דוד און יואב זענען אויף די אויף די אויף די אויף די map, אויף די stage, איז זענען מורא'דיגע קאמפלעקס, דוד איז דוד, אבער יואב איז מורא'דיג קאמפלעקס, ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא זאכן פון אים וואס זענען מורא'דיגע מעשה גבורה וואס ער טוט, און נאכדעם איז דא זאכן וואס וואס איז נישט קלאר, למשל די מעשה וואס ער האט געהאט מיט אבנר דארט איז א געפערליכע מעשה, ער האט געהארגעט אבנר, אבנר וואלט נישט געדארפט שטארבן, יא, meaning אין contrast, מען האט שוין געזען די מעשה מיט יואב מיט עמשא? ניין דאס גייט זיין היינט, אה okay איז לאמיר גיין, על כל פנים וואס מען האט געזען איז אז די uprising האט זיך געענדיגט, דוד האט מסכים געווען צו יואב אז מען דארף אויפנעמען די עולם שיין, מען גייט יעצט אריבער נעמען כלל ישראל, אה פאר מען גייט אריבער למעשה האט מען געזען דוד האט זיך געטראפן מיט דריי groups דריי מענטשן, און מען האט נעכטן מעיין געווען פונקטליך וואס איז פשט אין יעדע איינע פון די meetings, אבער איין זאך איז געווען גלייך אין אנהייב, דוד איז כלל ישראל האט געוואלט אהיים נעמען דוד צוריק קיין ירושלים, דוד האט אונטער זייער רוקן געשיקט א שליח אז מען זאל צו יהודה אז זיי זאלן אים אהיים נעמען, און דאס איז א מעשה תמוה מאוד, למעשה איז יהודה טאקע געקומען, און יהודה האט אהיים גענומען דוד קיין ירושלים, פארוואס דוד האט דאס אויסגעפעלט? א צריך עיון. כלל ישראל איז אזוי vulnerable יעצט, מען איז אין אזא שווערע מצב, יעצט צו גיין, יעצט צו גיין נעמען נעמען יהודה איבער ישראל ווען די עולם שטייט אזוי דאס, ס'איז נישט קלאר, למעשה אונז האמיר געזען, לאמיר זען. ויעבר המלך הגלגלה, די קעניג איז אריבערגעגאנגען קיין גלגל, דהיינו איז אריבערגעגאנגען די ירדן, וכימן עבר עמו, וכל, יא ווער איז כימן? כימן איז די זון פון ברזילי הגלעדי, יא מען האט דאך נעכטן געזען, דוד האט געוואלט צוריק צאלן פאר ברזילי הגלעדי די א טובה ווייל ער האט אים געטון א טובה, האט ער געזאגט ער איז שוין א אלטער מענטש ער וויל נישט גיין, ער האט געשיקט זיין זון. וכל עם יהודה איז אריבערגעגאנגען מיט אים ויעברו את המלך, העבירו את המלך, וגם חצי עם ישראל איז אויך דארט געווען, סאו עס איז געווען חצי עם ישראל יהודה זענען דארט געווען. והנה כל איש ישראל בא למלך ויאמרו אל המלך. זיי קומען מיט א טענה צו די מלך. מדוע גנבוך אחינו איש יהודה? פארוואס האבן זיי דיך איש יהודה זענען געקומען און זיי האבן דיך אפגע'גנב'עט, כאילו מען האט דיך געשמוגלט, כאילו דו באלאנגסט פאר זיי, ויעברו את המלך ואת ביתו ואת יהודה וכל אנשי דוד עמו, מען האט איבערגענומען די דוד מיט דאס מיט אנשי יהודה. וואו זעמיר אונז געווען? פארוואס האסטו נישט געווארט אויף אונז? פארוואס האסטו נישט געלאזט אז, אין אנדערע ווערטער, דו האסט בעצם, דו געבסט אונז א פאטש אין פנים, דו ווייזט אז דו באלאנגסט פאר יהודה און דו באלאנגסט נישט פאר גאנץ כלל ישראל. ויען כל איש יהודה על איש ישראל, איז איש יהודה האט צוריק געענטפערט, כי קרוב המלך אלי, די מלך איז פון שבט יהודה, למה זה חרה לך הדבר הזה? וואס באדערט דיך אזוי שטארק? האכל אכלנו מן המלך אם נסית ניסה לנו? אונז עסן מיר עפעס, אונז עפעס געגעבן א מתנה, אונז עפעס געגעבן עסן, אונז האבן עפעס, אונז האבן באקומען געלט, אונז האבן עפעס באקומען פאר דעם? מען האט עפעס אויסגעטיילט דא זאכן? ער איז למעשה אונזערס א משפחה, ער איז, די מלך איז א מלך פון שבט יהודה, איז וועגן דעם קומט אז אונז זאל מיר, אונז זאל מיר זיין דער וואס ברענגט אים צוריק אהיים. ויען איש ישראל את איש יהודה ויאמר עשר ידות לי במלך. איך האב צען מאל אזוי פיל אין די קעניג ווי דו האסט, יא, אלע עשרת השבטים. דו האסט יהודה, בנימין זה, אבער די אלע אנדערע שבטים, יא, ראובן, שמעון, לוי, לוי איז נישט קיין שבט, ראובן, שמעון, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, אפרים, מנשה. יא, צען שבטים. אונז זעמיר צען שבטים, פארוואס גייט די מלך מיט, ביסט גערעכט אז דו ביסט א קרוב, אבער אונז זעמיר רוב כלל ישראל, וגם בדוד אני ממך, און ממילא אונז האמיר א רעכט אין דוד מער ווי דיך, מדוע הקהילותינו ולא היו דברי ראשון לי לשוב אל מלכי, פארוואס האסטו מזלזל געווען אין אונז? און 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 מען האט נישט אנגענומען אונזער basically מען האט אונז נישט געלאזט אפילו אונז זעמיר געווען בעצם דער וואס האט initiated די גאנצע זאך, מען האט אונז נישט געלאזט צוריק ברענגען די קעניג צוריק, ויקש דבר איש יהודה מדבר איש ישראל, למעשה דארט מיט די גרויסע argument וואס איז דארט געווען ווער האט מער א רעכט איבער דוד, יהודה'ס position איז געווען האט גובר געווען. so דא basically דוד המלך גייט צוריק, ער גייט דא צוריק קיין ירושלים. ער גייט דא צוריק נאך א געפערליכע א געפערליכע מעשה, meaning די wound, ווער רעדט פון heal ן, די wound איז נאך אינגאנצן אפן, יא, דא איז געווען א געפערליכע מעשה מיט אבשלום, און די מעשה מיט אבשלום איז איין זאך, ויגנב לב אבשלום, פשט איז אבשלום האט מצליח געווען צו נעמען די גאנצע פאלק מיט אים און אוועק נעמען זייער loyalty פון דוד, די פאלק וויל צוריק קומען צו דוד, דוד שטופט זיי אוועק און ער נעמט זיין משפחה. ס'איז א גרויסע טעות. וואס האט דאס גורם געווען? ושם נקרא, דארט דארט איז געווען איש בליעל, א געפערליכע געפערליכע יונג, ושמו שבע בן בכרי. ער גייט צו שבע בן בכרי. וועלכע שבט? פארשטייט זיך, איש ימיני ושבט בנימין. שבט בנימין, שבט בנימין איז דאך די שבט פון שאול, די שבט פון שמעי בן גרא, די שבט וואס וואס פון מפיבושת, די שבט וואס האט אסאך ווייטאג אויף דוד. ויתקע בשופר, ויאמר, אין לנו חלק בדוד. אונז האבן גארנישט מיט דוד, ולא נחלה לנו בבן ישי. איש לאהליו ישראל, רבותי גייטס אהיים, אונז האבן גארנישט מיט דוד המלך. געענדיגט, יעדער גיי. יעדער זאל גיין צו זיין פלאץ, איש על מחנהו ואיש על דגלו, דער מענטש, not my president. ויעל כל איש ישראל מאחרי דוד אחרי שבע בן בכרי, איז די עולם איז טאקע אוועקגעגאנגען פון דוד, די שבט ישראל איז אוועקגעגאנגען פון דוד, זענען נאכגעגאנגען שבע בן בכרי, ואיש יהודה דבקו במלכו מן הירדן ועד ירושלים. יהודה איז נאכגעגאנגען דוד קיין ירושלים, און כלל ישראל איז נאכגעגאנגען שבע בן בכרי צפון, יא, זיי האבן דאך נישט די map, אבער זיי זענען ארויף north, מיט שבע בן בכרי, דהיינו, שבע בן בכרי האט מצליח געווען צו נעמען א עולם פון כלל ישראל, אוועקנעמען פון דוד, אראפנעמען די אנדערע direction, דוד מיט זיינע חברה מיט שבט יהודה זענען געגאנגען, און בעצם איז דא געווארן א split פון יהודה און ישראל. ס'איז געווארן דא א split אין כלל ישראל, די loyalists פאר מלכות בית דוד, און גאנץ כלל ישראל וואס איז נישט אונטער מלכות בית דוד, און דאס איז בעצם א טראגעדיע עצומה, ווייל דאס איז א דאס איז א געפערליכע זאך, ווייל דאס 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 איז די ערשטע מאל בעצם וואס מען זעט אזא זאך, דערווייל האט מען נאכנישט געזען אזא זאך, אפילו שאול און דוד ביידע פון זיי האבן די האבן כלל ישראל'ס loyalty בעצם. יעצט קען זיין ס'איז דא פרשות און דאס, יעצט אבשלום הייבט זיך אן די אזא פרשה, אבער שבע בן בכרי טוט עס אויף party lines. ס'איז נישט סתם, ס'איז אויף party lines. ס'איז צען שבטים אויף איין זייט, יהודה אויף די אנדערע זייט, איז דא א split. און די עולם גייט אים נאך, ער מצליח. ויבא דוד אל בית ירושלים ויקח המלך מאמר המוסגר, דער מלך קומט קיין ירושלים, און ער נעמט די צען פלגשים אשר הניח לשמור הבית וואס יעדער איינער ווייסט איז געווען מיט זיי, ויתנם בית משמרת, ער האט זיי געלייגט אין א safe house, ויכלכלם, ער האט זיי supported, ועליהם לא בא. ער האט מיט זיי נישט געהאט קיין relations, ותהיינה צרירות עד יום מותן אלמנות חיות. זיי זענען געבליבן א גאנץ לעבן צוגעבינדן, ווייל זיי זענען צוגעבינדן צו די קעניג, ווייל יעצט, זיי קענען נישט גיין וואוינען מיט א הדיוט, ס'איז א פשוטע זאך, יא, איינער וואס איז געווען מיט די קעניג, איז קען שוין נישט זיין מיט א הדיוט, מ'טאר נישט. איז זיי, אבער די דוד האט נישט געוואלט, ווייל אבשלום האט זיי violated. און ממילא איז זענען געווען אלמנות חיות, לעבעדיגע אלמנות, דאס מיינט אלמנות זייער מאן לעבט נאך, אלמנות חיות. על כל פנים, דוד איז יעצט אין ירושלים, ויאמר המלך אל עמשא, יא, דו געדענקסט ווער עמשא איז, עמשא איז אבשלום'ס דזשענעראל וואס דוד האט אים צוגעזאגט אז דו קומסט צו מיין זייט נעם איך דיך אונטער אנשטאטס יואב גיי איך דיך אונטערנעמען אלס די דזשענעראל. יעצט דאס האט מען נעכטן געזען אז אויך איינע פון די מורא'דיגע נישט פארשטענדליכע זאכן וואס דוד האט דא געטון, עמשא ע איז נישט קיין געלונגענע דזשענעראל, ער האט געהאט איין מלחמה וואס ער האט געפירט און און ער האט terribly פארלוירן, צווייטנס יואב איז געטריי, יואב האט נישט געפאלגט אבער ער איז געטריי, ס'קומט אים אז מ'זאל אים replace ן? למעשה יואב איז demoted, יואב איז אהיימגעגאנגען. so דוד האט יעצט א פראבלעם, ווייל דוד דארף יעצט, מען דארף יעצט מסדר זיין שבע בן בכרי, יא, מען האט געענדיגט מיט אבשלום, מען דארף שבע בן בכרי, נו ווער איז די נייע דזשענעראל? מען רופן עמשא, מען זעט וואס עמשא טויג. הזק לי את איש יהודה שלושת ימים ואתה פה עמוד, און דו האסט דריי טעג צאמצורופן גאנץ שבט יהודה פאר מלחמה, again, דוד קען נאר rely ען יעצט אויף שבט יהודה ווייל. ער גייט דאך גיין אין מלחמה מיט מיט ישראל, איז דארף מען דא צאמברענגען שבט יהודה, עמשא איז פון שבט יהודה, עמשא וואלט דאס געדארפט קענען טון, און ער גיבט אים דריי טעג צו טון די דזשאב, ברענג מיר שבט יהודה. וילך עמשא להזיק את יהודה, ויאחר מן המועד אשר יעדו. און ער איז געווען שפעט. ער איז נישט דארט געווען דריי טעג שפעטער, ער האט נישט מצליח געווען צו ברענגן א army פאר דוד. basically, די געבן עמשא יואב'ס position, אונז האבן שוין געזען, יואב, איין זאך וואס מ'קען נישט אוועקנעמען פון אים איז tremendous competence. יואב איז מצליח געווען אויף יעדע דזשאב וואס מ'האט אים געגעבן, און נאך מעל ומעבר וואס יעדער האט געקענט מיינען. מ'האט אים געגעבן impossible tasks, יואב איז מורא'דיג, יא. יעצט, replace ן יואב מיט עמשא איז לא לעניין בכלל. למעשה וואס איז געשען? דוד האט עס געטון, so יואב איז נישט דא. ווי איז עמשא? עמשא איז בכלל נישט צוריק געקומען. עמשא איז נעלם געווארן. מ'האט געגעבן עמשא א דזשאב, קען זייער זיין עמשא, איך ווייס נישט ער האט גע join ט שבע בן בכרי, נאכאמאל ער האט נישט, ווייל מ'גייט באלד זען אין די מעשה ווי ער איז, אבער עמשא האט גע ditch ט די גאנצע זאך. so עמשא איז נישט loyal, דאס איז די פראבלעם וואס דוד האט, אז דוד, דוד מיינט אז יעדער איינער איז אזוי loyal צו אים ווי ער איז צו זיי לכאורה. אבער למעשה אבנר איז טאקע משמע אז אבנר האט געהאט א change of heart, שאול איז דאך משיח השם איז נישט דא וואס צו טון, אבשלום, בקיצור, על כל פנים, לאמיר זען וואס איז געשען, ויאמר דוד אל אבישי, איז דער בני צרויה, וואס דוד האט דאך זיין issue מיט בני צרויה, ווייל זיי זענען היציגע בלוט און דוד איז מער געלאסן, איז דוד האט געדארפט למעשה יעצט רופן, plan B, מען דארף רופן אבישי בן צרויה. פיין, יעצט פארוואס קען ער נישט רופן יואב? יואב איז נישט דא, יואב איז demoted, יואב איז נישט דא, איז דער רופט ער אבישי. וואס זאגט דוד פאר ישי? עתה ירד לנו שבע בן בכרי מן אבשלום. שבע בן בכרי וועט זיין נאך ערגער ווי אבשלום. פארוואס? פשטות ווי וואס איך האב געזאגט, ווייל שבע בן בכרי האט געמאכט א עכטע split אין כלל ישראל. עתה, קח את עבדי אדונך, ווער איז עבדי אדונך? ווער איז אדונך פון אבישי? אדער דוד. אדער יואב. יא. איז קח עבדי אדונך, עסט באלד זעהן אז קוק, קוק, מיר זעהן שוין. נעם עבדי אדונך, ורדוף אחריו, נאך שבע בן בכרי, פן מצא לו ערים בצורות, ער וועט זיך טרעפן א שטאט וואס האט א חומה, והציל לעינינו, און ער וועט זיך ראטעווען פון אונזערע אויגן, מ'וועט אים שוין נישט קענען טרעפן. ויצאו אחריו, ווער? אנשי יואב. so זעסטו אז עבדי אדונך האט געמיינט יואב איז נישט דא. נעם די יואב'ס special forces, זיין army, whatever it is, ענק קענען ענקער ביזנעס, נעם די ענקערע חברה, נעם די יא, און נעם נישט נאר נישט נאר אנשי יואב, הכרתי והפלתי, האבן אונז געלערנט די גאנצע צייט אז הכרתי והפלתי איז א געוויסע special forces, וכל הגיבורים און די גיבורים, ויצא מירושלים לרדוף אחרי שבע בן בכרי, איז אבישי האט גענומען א solid army, יואב'ס חברה, יואב'ס חברה זענען מסתם די elite, מיט די גיבורים, מיט די כרתי ופלתי, basically ס'איז געגאנגען א army פון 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 כל מיני special forces זענען געגאנגען נאכלויפן שבע בן בכרי. המה עם האבן הגדולה אשר בגבעון, און קוק ווער איז דארט, ועמשא בא לפניהם. עמשא וואס וואלט יעצט געדארפט זיין אין ארץ יהודה איז טיף אין ארץ בנימין, און ניטאמאל אין די געגנט, וואס זוכט ער דארט? דו ווייסט ווער נאך בעצם איז פון שבט בנימין? שבע בן בכרי. so איך ווייס נישט, ס'איז א conspiracy. אבער וואס זוכט עמשא אין גבעון? עמשא וואלט נישט געדארפט דארט זיין. יעצט, פיין, קשיא. אבער זיי טרעפן עמשא דארט. און ווער נאך איז דארט? יואב איז אנגעקומען. so דא טרעפן זיך, פארוואס איז יואב דא? קיינער האט אים נישט גערופן. יואב איז דא, אזוי ווי מ'גייט באלד זען, יואב איז דא צו fight ן. יואב גייט נישט ditch ען כלל ישראל וועגן מ'האט אים גע ditch ט, so יואב קומט אן, און יואב לכאורה יואב'ס פלאן איז געווען, זיין army איז דארט, מסתם אבישי האט אים געשיקט א שליח גיי גיי מיט דיין army, come join us, whatever, you lead us מסתם, משהו כזה, יעצט איז זיי האבן אפגעמאכט זיך צו טרעפן אין גבעון, זיי, איז אבישי מיט יואב די ברידערס די גרויסע generals טרעפן זיך אין גבעון מיט די גרויסע army, און דארט באגעגענען זיי עמשא. יא עמשא וואס איז נעכטן געווען די גרויסע שונא, היינט איז ער נישט קלאר וואס ער איז, ער האט די official title לכאורה, אדער ער גייט באקומען די official title, און ער האט געהאט איין דזשאב און ער האט עס נישט געטון. ויואב חגור מדו, יואב טראגט זיין יוניפארם, לבושו, ועליו חגור חרב מצומדת על מתניו בשערו ויציב ותפול. יואב טראגט א tight יוניפארם, און אויף דעם גייט ער א גארטל, א belt, אין די belt איז דא א שווערד, איז די שווערד. האט זיך געבויגן, האט די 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 שווערד איז געווען אין די אין די בעלט, און ס'האט אזוי געפליפט, און די שווערד איז ארויסגעפאלן אויף די floor, יואב'ס שווערד איז ארויסגעפאלן אויף די floor. יואב ignore ט עס. איז יואב שטייט דארט. הא? ווער יואב? עס איז נישט ארויסגעפאלן, ער האט עס ארויסגעווארפן. יואב שטייט דארט, זיין שווערד איז אויף די floor, און ער זעט עמשא. ויאמר יואב לעמשא, השלום אתה אחי, ס'גייט דיך גוט? ותאחז יד ימין, אזוי, יא, יד ימין יואב האט אים אנגעכאפט, פאר עמשא האט ער אנגעכאפט זיין בארד ווייל ער וויל אים קישן, יא, היינט try עס נישט, אבער ער האט אים געוואלט קישן, איז ער כאפט אים אן ביי די בארד און ער וויל אים קישן, איז עמשא suspect גארנישט, ווייל. ווייל ערשטנס ער כאפט אים אן מיט די רעכטע האנט, און מענטשן האבן נישט קיין קאנטראל אויף די לינקע האנט, און אפילו ער זעט קען זיין פון די זייט פון זיין אויג אז יואב הייבט אויף זיין שווערד, ער הייבט אויף זיין שווערד אז עס איז געפאלן אויף די floor, און ער הייבט אויף די שווערד מיט די לינקע האנט, האט אים געשטאכן אין די רוקן. ותאחז יד ימין יואב בזקן עמשא לנשוך לו, ועמשא לא נשמע בחרב אשר ביד יואב, ער האט נישט אכטונג געגעבן אז יואב האלט א שווערד, ווייל די שווערד איז אראפגעפאלן א מינוט צוריק, יעדער איינער אין front פון יעדעם איינעם, יעדער האט געזען אז די שווערד איז אראפגעפאלן, ויכהו בו אל החומש, יא דו געדענקסט די ויכהו אל החומש? אזוי האט דוד אויך געהארגעט אבנר, אזוי האט אבנר געהארגעט עשהאל. פארוואס האט ער אים געהארגעט? ווארט א second, וימות, און ער איז געשטארבן ויואב ואבישי אחיו רדפו אחרי שבע בן בכרי, פארוואס האט ער אים געהארגעט? פארוואס האט ער אים געהארגעט? ער איז פונקט דריי טעג צוריק געווען די גרעסטע שונא אין כלל ישראל, די גרעסטע שונא קעגן דוד. פארוואס האט אים דוד גענומען אז ער זאל. פארוואס האט דוד גענומען אבנר? דאס איז ווייטער דוד לשיטתו, דאס איז ווייטער לאהבה את שונאיך, דאס איז די מחלוקת פון דוד מיט יואב. אבער דוד נעמט אן מענטשן וואס זאגן אים I'm sorry, בעצם, יא זעסט דאך, בעצם די מעשה איז copy paste דאס דוד, דוד און יואב'ס reaction צו אבנר בן נר. די חילוק איז אבער אז אבנר בן נר האט יואב געמאכט א גרויסע טעות האט אים געהארגעט, נישט געמאכט א טעות, ער האט געטון א גראבע עבירה האט אים געהארגעט, און די סיבה פארוואס יואב האט געהארגעט אבנר איז נישט געווען אזוי ווייט אלס די כבוד פון דוד, עס איז געווען עכט ווייל ער האט געהאט א חשבון מיט אים ווייל אבנר האט געהארגעט זיין ברודער עשהאל, געדענקסט די מעשה דארט? אז עשהאל איז אים נאכגעלאפן און יואב האט אים געבעטן please גיי אין די זייט הרגע א צווייטן נישט מיך, געדענקסט די מעשה? געדענקסט נישט? אבנר איז געווען שאול'ס גרויסע דזשענעראל, יא? יעצט עשהאל, ס'איז געווען א גאנצע play מלחמה איין טאג, און עשהאל איז געווען די דריטע ברודער, ס'איז געווען יואב, אבישי און עשהאל. עשהאל איז נאכגעלאפן אבנר, און און אבנר האט אים זיך געבעטן, לאז מיך אפ, לויף נאך א צווייטן, נישט מיך, יא איך וויל עס נישט טון צו דיך. בקיצור, אבנר האט געהארגעט עשהאל אין די back, אן קוקן, אזא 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 no look pass האט ער דאס, איז ער האט אים ער האט אים געהארגעט, ער האט אים געהארגעט אזוי דאס, און בקיצור, יואב האט געהארגעט אבנר וועגן דעם. על כל פנים, נישט אריין אין די פרטים. אבער יואב האט געהארגעט אבנר און יואב האט געהארגעט עמשא. ביידע זענען די generals בעצם פון דוד'ס שונאים, וואס האבן געוואלט הרג'נען דוד ביז נעכטן. אבער אבנר האט באמת תשובה געטון, עמשא, ס'איז נישט מוכרח צו זאגן ער האט תשובה געטון, און אויך ער איז נישט קיין מאן דאמר בכלל. meaning ס'איז נישט קלאר פארוואס דוד נעמט אים. חוץ פון דעם אז דוד איז ברוגז אויף יואב. אויב ער האט נישט תשובה געטון פארוואס האט ער נישט געהארגעט דוד נעכטן? I mean ווען דוד האט אים געבעטן. ניין ווייל ער האט נישט פאר וועם. פאר וועם? פארקערט דו הארגעט זיין main. גערעכט אבער וועם וועם פאר וועם fight סטו? פאר וועם וועם אונטער וועמענס flag fight סטו? נישטא קיין שום סיבה. וואס האט צו טון אז די ס'דא אסאך מענטשן, ניין ס'דא אסאך, ניין ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען opportunists. יא אבער ס'נישטא דא קיין פלאץ, ס'דא מענטשן זענען opportunists. עמשא איז נישט די גרעסטע רשע, אבער ער האט געהאט opportunity צו ווערן א דזשענעראל. לחיים איז ער געווארן א גרויסער דזשענעראל. נישט קיין ענין, דוד איז זיין פעטער. ער וועט סתם זיך אנהייבן מיט דוד? על כל פנים. ער גייט נישט פיקן צו זיין מלך. ניין איז נישט נוגע, קיינער קיינער בעט אים נישט זיין מלך. על כל פנים דא איז זייער פארשטענדליך וואס יואב האט אים געהארגעט. און יואב קען זיין האט אויך געוואלט היטן האלטן זיין דזשאב. אבער איך ווייס נישט צו דאס איז געווען דוד'ס יואב'ס main motivation. ואיש עמד עליו מנערי יואב, איינער פון יואב'ס נערים זענען דארט געשטאנען, ויאמר מי אשר חפץ ביואב, איינער האט זיך אויפגעשטעלט נאכדעם וואס יואב האט געהארגעט עמשא, מי אשר חפץ ביואב ומי אשר לדוד אחרי יואב, דער וואס איז פאר יואב, דער וואס איז פאר דוד, זאל גיין נאך יואב, ווייל יואב איז דוד, דוד איז יואב, דאס איז נישט דא יעצט מער קיין עמשא, נישט דא גארנישט, דו האלטסט ביים שטיצן דוד המלך, איז ער האט יעצט גערופן בעצם פאר גאנץ שבט יהודה זאל join ען יואב און נאכלויפן. שבע בן בכרי. ועמשא מתגולל בדם בתוך המסילה. אינמיטן די וועג ליגט דארט עמשא אין א puddle פון בלוט, זיין אייגענע בלוט, און וירא האיש כי עמד כל העם, איז למעשה יעדער האט געזען. האט מען געסטאפט, יא, מען האט שוין געזען די זעלבע זאך ביי ביי עשהאל אויכעט, יעדע מאל איינער געזען מענטשן, די סאלדאטן זענען אנגעקומען, מען האט געזען עמשא בן יתר, דער גרויסער דזשענעראל פון אבשלום, מענטשן האבן מסתם געהערט די שמועה אז דוד האט אים אויפגענומען, מען זעט ער ליגט דא, עס איז געווארן א גרויסער פחד, וואס האט איינער געטון? ער האט אים געווארפן אין די זייט, איז ויסב איינער פון יואב'ס חברה האבן אים גענומען, ויסב את עמשא מן המסילה השדה, האט אים געווארפן אריין אין די שדה א קבורת חמור, וישלך עליו בגד, כאשר ראה כל הבנים ועמד, ווייל ער האט געזען אז יעדער איז געבליבן שטיין, האט ער אים גענומען, basically גענומען זיין גוף, געווארפן אין די פעלד, איבערגעדעקט מיט א שמאטע קיינער זאל נישט זען, און ער איז דארט געבליבן לעולם ועד. ווייטער זעסט דא אז די נביא האט נישט קיין גרויסע sympathy לכאורה פאר עמשא, ער רעדט אזוי מיט זאפט וועגן די גרויסע זלזול וואס איז געווען אין זיין גוף. איך בין נישט, יא, בקיצור. כאשר הוגה מן המסילה, עבר כל איש אחרי יואב, ווען ער איז אראפגעגאנגען פון די וועג, איז יעדער נאכגעגאנגען יואב, לרדוף אחרי שבע בן בכרי. איך בין נישט קלאר אין די כאשר הוגה מן המסילה, נישט קלאר וואס זענען דאס א טייטש. האסט דארט א טייטש פון כאשר הוגה מן המסילה, פסוק י"ג? Okay. יא, וואס איז ווייטער געגאנגען די וועג? Okay, אז ער איז ווייטער געגאנגען די וועג. על כל פנים, ויעבור בכל שבטי ישראל ווער? מסתם שבע בן בכרי, און אין זיין footsteps יואב, איז געגאנגען אבלה ובית מעכה, ס'איז געווען א שטאט אבלה לעבן בית מעכה, ובכל הברים, ויקהלו ויבואו אף אחריו וואס זענען אים נאכגעגאנגען ביז אבלה, ויבואו ויצורו באבלה בית מעכה, און יואב האט געמאכט א siege ארום בית מעכה, אבלה, אבלה וואס איז אין די געגנט פון בית מעכה, וישפכו סוללה אל העיר ותעמוד בחיל, די אלטע, די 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 וועג פון warfare אמאל איז אז די שטאט איז ארומגענומען מיט א גרויסע חומה, יא? די שטאט איז ארומגענומען מיט א חומה, יעצט ארום די חומה איז דא א valley, מען גראבט אויס, יא, עס זאל נישט זיין, מען זאל, און אזוי מען זאל נישט קענען אריינקומען נישט קענען ארויפקריכן, מ'זאל נישט קענען מזיק זיין די דאס, ס'גיבט דאך א גרויסע distance. So מ'פלעגט טון, מ'פלעגט אריין, איינע פון די זאכן וואס מ'האט געמאכט א siege, איז דו דארפסט דא בויען א bridge, דו דארפסט basically בויען א bridge פון זאמד, מ'דארף ברענגען א tremendous amount פון זאמד, אריינפילן די landfill, און בויען ווי אויך דאס, אזוי קענסטו אריינגיין פון העכער די, פון העכער די חומה, יא, דאס איז די idea. און דאס איז א סוללה. און זיי האבן דא געמאכט אזא, איז basically די siege דא, מען האט דאך געשמועסט יואב האט א גוטע army, איז יואב האט געמאכט א siege אין די שטאט, שבע בן בכרי האט זיך באהאלטן אין א שטאט, אין אבלה בית מעכה, און יואב מיט זיינע חברה זענען דארט, און ס'איז דא א siege, און יעצט basically זיי האבן געבויט א סוללה, זיי האלטן שוין ממש ביי די חומה, ביי די חיל, די חיל איז ביי די outer layer פון די חומה, און וכל העם אשר יואב משחיתים להפיל החומה, און אט אט די חומה גייט אונטערגיין. זיי זיי destroy ען די חומה, און basically דא גייט זיין א massacre, א גאנצע שטאט גייט שטארבן יעצט. פארוואס גייען זיי שטארבן? וועגן שבע בן בכרי. ותקרא אשה חכמה מן העיר. א קלוגע פרוי האט ארויסגערופן פון די שטאט, וויפיל חברה זענען מיר אונז? אכט, פיין. א קלוגע פרוי האט ארויסגערופן פון די שטאט, שמעו שמעו, הערטס הערטס, אמרו נא אל יואב קרב עד הנה, רוף צו יואב, זאג אים ער זאל אהער קומען, ואדברה אליך און איך וועל רעדן מיט דיך. ויקרב אל יואב ותאמר האשה אתה יואב? דו ביסט יואב? ויאמר אני. ותאמר לו, שמע דברי אמתך, הער וואס איך האב צו זאגן. ויאמר שומע אנכי. ותאמר זי האט געזאגט לאמור אזוי צו זאגן. דברי דברי בראשונה, מען פלעגט אמאל זאגן לאמור, שאול ישאלי שאול ישאלי באבל וכן היסמי. אז יעדע זאך וואס מען וויל try ען, try ט מען ערשט אין אבל, אין אונזער שטאט, און אזוי follow ט יעדער איינער. יא? כ'מיין אז דאס איז די טייטש. כ'מיין ס'איז געווען א saying דארט אין די שטאט אז אונז זעמיר די guinea pigs כאילו פון יעדעם איינעם. און ממילא זאלסטו וויסן אזוי, דאס אז ער איז דא, קען זיין יענע שטאט איז געווען גענוג א גרויסע mix פון כלל ישראל, אז דו האסט געקענט מאכן א געוויסע consensus אויב עפעס גייט ארבעטן דא גייט עס ארבעטן אינדערויסן. און ממילא וועגן דעם איז שבע בן בכרי אהין געלאפן ווייל ער האט געוואלט זען אויב ער גייט קענען באקומען די support פון די שטאט, גייט ער קענען באקומען די support פון כלל ישראל, אבער עס איז נישט אז די שטאט בעצם איז loyal צו שבע בן בכרי, דאס איז איר point. איר point איז דא א אלטע saying אז אונז זעמער די lab rats פון כלל ישראל, און ווי אזוי ס'איז וואס מען טוט דא אזוי שטעלט זיך אויס אין כלל ישראל, אבער בעצם אנכי שלומי אמוני ישראל, איך בין בשלום, אונז זעמער דא בשלום, אונז זעמער וואוילע מענטשן, אתה מבקש להמית עיר ואם בישראל? עס קומט פון דא, יא? דו ווילסט הרג'נען א עיר, אבער נישט א עיר, א אם! וואס איז א מאמע? א מאמע מיינט זי האט קינדער, יא? מיינט ס'איז א שטאט וואס האט אין זיך קליינע געגנטער נאך, מיינט ס'איז נישט סתם א שטאט, ס'איז א שטאט וואס האט אין זיך קליינע suburbs, דאס איז די נקודה. דאס איז א עיר ואם בישראל, ס'איז א גרויסע שטאט און יא ס'האט קינדער, ס'איז א ריזיגע גרויסע געגנט. דו ווילסט עס, למה תאבדון עכשיו, וואס זאלסטו פארדארבן, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאלסטו חרוב מאכן די אייבערשטער'ס נחלה, פארוואס טוסטו אזא זאך? ויען יואב ויאמר, חלילה חלילה לי. יא, זי זאגט, ידבר ידבר, שמעי שמעי, שאלי שאלי, זאגט ער חלילה חלילה, יא, זי זאגט יעדע זאך צוויי מאל, זאגט ער אויך חלילה חלילה, חלילה חלילה לי אם אבלה אם אשחית, איך זוך דא צו פארדארבן, איך זוך דא צו הרג'נען, לא כן הדבר, כי איש מהר אפרים, לאמיר דיר זאגן וואס דא גייט פאר, ס'איז דא דא א מענטש פון הר אפרים, שבע בן בכרי שמו, פארוואס זוך איך אים? ווייל נשא ידו במלך בדוד, ער האט געטשעפעט דוד. נו, תנו אותו לבדו, גיב מיך אים, ואלכה מעל העיר און איך גיי. ותאמר האשה אל יואב, גיב מיך פינף מינוט הנה ראשו מושלך אליך בעד החומה, expect צו כאפן זיין קאפ פאר נאך אפאר מינוט. יעצט, זי, זי איז טאקע א קלוגע פרוי, ווייל די ערשטע זאך וואס זי האט געטון איז, זי האט געקויפט צייט, אבער זי האט אראפגענומען יואב פון זיין, די רציחה, יואב האט זיך מסביר געווען, יואב האט געגעבן א level headed דאס, זי האט עס מקבל געווען, און זי בעצם האט יעצט געראטעוועט א גאנצע שטאט פון מענטשן, אנשים נשים וטף, האט זי געראטעוועט פון זיכערע טויט, מיט אביסל דאס, א מורא'דיגע זאך. ותבא האשה אל כל העם בחכמתה, יעצט יעצט דארף מען נעמען די חכמה און יעצט דארף מען עס טון אויף די פארקערטע זייט. און וואס וואס זי האט געזאגט פאר זיי ווייס איך נישט, אבער די תוצאה איז געווען ויכרתו את ראש שבע בן בכרי וישליכו אל יואב ויתקע בשופר ויצא מעל העיר, יואב האט טאקע, איז די באמת א אינטערעסאנטע זאך ווייל למעשה מען זעט דא די צווייטע מאל וואס יואב האט געראטעוועט כלל ישראל מיט דעם וואס יואב האט געהארגעט enemy number one. ווען ס'איז געווען א civil war אין ביידע אין ביידע cases סיי ביי אבשלום און סיי ביי שבע בן בכרי איז געווען גרויסע problems און יואב איז געווען דער וואס האט געראטעוועט די bloodshed. וועגן דעם מיין איך אז די מעשות קומען סוף כל סוף ארויס, זיי ברענגען ארויס א מורא'דיגע positive זייט אין יואב. אזוי מיין איך. ויואב שב ירושלימה אל המלך יואב איז צוריק געגאנגען. יעצט איז א יעצט גייט ער דיך געבן בעצם okay fine ויואב אל כל הצבא יעצט געבט דיך די די picture ווי אזוי דוד post אבשלום post שבע בן בכרי ווי אזוי די government האט אויסגעזען איז געווען אזוי יואב אל כל הצבא יואב איז געווען די די general פון די גאנצע army. בניהו בן יהוידע על הכרתי ועל הפלתי, ער איז געווען אין טשארדזש פון די כרתי און די פלתי, זיי זענען groups, אונז האבן געשמועסט זענען special forces. אדורם על המס, ער איז געווען די tax collector, ער איז געווען די מיניסטער אין טשארדזש פון די tax. יהושפט בן אחילוד המזכיר, ער איז געווען די secretary, ושבא סופר וצדוק ושבא איז געווען די סופר, צדוק ואביתר זענען געווען כהנים, וגם עירא היאירי היה קונה דוד. אזוי זעט אויס די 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 צמרת, אזוי זעט אויס די קאבינעט basically וואס מען וואלט היינט גערופן, אזוי זעט אויס דוד'ס קאבינעט post post אבשלום און שבע בן בכרי, און די אמת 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 איז, דא בעצם ענדיגט זיך ספר שמואל, אין א certain sense. פון דא און ווייטער איז דא א bunch פון random מעשות דורך פון דורכאויס דוד'ס לעבן, אונז גיימיר עס אוודאי לערנען, אבער אין chronological order, בעצם דא ענדיגט זיך די מעשה. און למעשה לאמיר פשוט focus ן אויף די נקודה, ניין, נישט נישט ס'ענדיגט זיך, אבער די. ס'קומט שוין א סיום. די, יא יא, אט אט. על כל פנים איז למעשה ס'איז דא כל מיני שיינע זאכן אין די מעשה דא, סיי די פרוי למשל די אישה חכמה, מ'קען איר compare ן צו די אישה חכמה וואס האט צוריק געברענגט, מ'קען איר compare ן בעצם צו אפאר מענטשן, סיי צו אביגיל וואס האט געראטעוועט גאנץ נבל'ס household, ס'איז נישט די זעלבע אישה חכמה, ניין, און ס'איז געווען א אנדערע אישה פון תקוע וואס האט. רשי זאגט סרח בת אשר. יא איך ווייס וואס רשי. טאמער האסט געוויסט אז מ'זוכט דעם מענטש, וואלסטו נישט גלייך געגעבן דעם מענטש און פארטיג. ווען מ'איז אין war mode, איז א גרויסע קונץ אראפצונעמען א מענטש ווי יואב און אים בארואיגן. דאס איז א קונץ. פאררעדן, פארציילן א משל פון אמאל וואס מ'פלעגט זאגן. און די איש התקועות, ביידע פון זיי גראדע געווען יואב מיט א קלוגע פרוי, ראטעווען, דארט איז געווען ראטעווען א מענטש, דא איז געווען הרג'ענען א מענטש. אבער בקיצור, אינטערעסאנט. אנדערע נקודה וואס איך האב געוואלט מעורר זיין, איז אז צוויי נקודות, ערשטנס, הלכה שאלה, וואס איז אויב ס'געשעט אזא זאך היינט? וואס כ'מיין צו זאגן איז אזוי, שונאים גייען ארום א שטאט און זיי גייען הרג'נען די גאנצע שטאט, און זיי זאגן, ענק האבן צוויי options, אדער געבט עטס מיך פלוני אלמוני. אויב נישט הרג'ט מען די גאנצע שטאט. וואס טוט מען אין אזא case? אה, איז. איז וואס איז אויב זיי זאגן דער מענטש, איין מענטש, ניין, איז איז אזוי, ס'איז נישט קיין theoretical שאלה, צווייטע וועלט מלחמה איז די שאלה געווען נוגע יעדן טאג, די יודנראט האבן געהאט די פראבלעם, די יודנראט איז פון די most פארווייטאגטע סוגיות אין די האלאקאוסט נעבעך, די יודנראט איז געווען די אידישע ממונים מטעם די Germans און זיי האבן געדארפט supply ען, זיי האבן געהאט, זיי האבן געדארפט supply ען פופצן הונדערט מענטשן. זיי האבן עס געמעגט טון, און זיי האבן עס נישט געמעגט טון. יעצט אויב זיי supply ען נישט פופצן הונדערט מענטשן, נעמט מען יעדעם איינעם. דו געבסט פופצן הונדערט מענטשן, איז דו מעגסט pick ן די אלטע מענטשן מיט די קראנקע מענטשן? יעצט רוב מאל, unfortunately די יודנראט, אסאך מאל זענען געווען נעבעך מיט די attitude אז אויב זיי גייען העלפן גייען זיי געראטעוועט ווערן, און אסאך מאל זענען די יודנראט געווען ממש רשעים. אבער אנדערע שטעט, די יודנראט האבן גע try ט, און ס'איז געווען זייער א שווערע סוגיא. יעצט, ס'איז א מחלוקת אין ירושלמי וואס די הלכה איז אין אזא case. ס'איז דא וואס האלטן אז יומתו כולם, אז מ'טאר נישט איבערגעבן עדות. יעצט ס'קען זיין אז ס'דא א חילוק אויב זיי זאגן א specific מענטש אדער זיי זאגן א number. זיי זאגן א specific מענטש איז דא א געוויסע וועג פון עס אנקוקן אפילו ער איז נישט קיין מורד במלכות, אז דער מענטש יעצט איז א רודף, ווייל דער מענטש, וועגן אים גייט יעדער שטארבן, איז ממילא דער מענטש ווערט automatically א רודף. למעשה איז דא א דעה אין די גמרא אז דווקא שבע בן בכרי ווייל ער איז געווען א מורד במלכות אזוי פסק'נט דער רמב ם אז יומתו כולם. על כל פנים, ס'איז זייער א פארווייטאגטע סוגיא וואס איינער וואס האט ליב צו ליינען וועגן די האלאקאוסט איז שטארק כדאי זאל זיך אריינטון אביסל אין די נושא, זייער א painful נושא. על כל פנים, אבער דא למעשה דוד'ס מלוכה לכאורה שטעלט זיך צוריק אוועק, ס'ווערט stable, שבע בן בכרי איז ארויס, כלל ישראל קומט צוריק, אלץ איז בעצם happily ever after, אבער די split וואס איז געווארן די אין לנו חלק בדוד ונחלה בן ישי גייט נעמען נאך צוויי דורות און ירבעם בן נבט גייט דאס דאס גייט זיין די ווערטער verbatim ווארט ביי ווארט גייט זיין די flag פון ירבעם בן נבט'ס מרידה קעגן שלמה המלך, literally די ווערטער, לאמיר זעהן צו איך קען טרעפן די פסוק דא. איין מינוט. אה! וירא כל ישראל כי לא שמע המלך אליהם. whatever, מ'גייט מיט שם לערנען וישיבו העם את המלך דוד לאמור, מה לנו חלק בדוד ולא נחלה בבן ישי, לאהליך ישראל. ווארט ביי ווארט וואס שבע בן בכרי האט געזאגט. דאס מיינט אז אפילו יעצט דוד האט מצליח געווען צוריקצוברענגען די מלוכה, אבער די split וואס שבע בן בכרי האט גע cause ט, און ס'קען זיין אפילו דוד האט א יד אין דעם וועגן מפיבושת, יא? דאס זאגן חזל אז דוד איז געווען שולדיג אין מפיבושת ווייל ער האט ער האט געזאגט, יא חזל זאגן אז ווען דוד האט געזאגט אתה וציבא יחלוק את השדה, יצא בת קול ואמרה אז רחבעם מיט ירבעם גייען זיך צוטיילן מיט כלל ישראל. ס'איז נישט סתם עפעס א נבואת הנבואה, דאס מיינט אז דוד בשעת'ן צוריקנעמען די מלוכה נאך אבשלום האט געגעבן א precedence פאר שבט יהודה איבער שבט בנימין, און דאס למעשה האט געקאסט די מלוכה. און מען גייט נאך ליידן דערפון. אבער על כל פנים, ווי ווייט מען האלט דא, איז דוד צוריק מלך עד סוף ימיו, לעבן און לייכטן, כלל ישראל איז צוריק בסדר, כלל ישראל גייט heal ן, כלל ישראל גייט האבן פערציג יאר מיט שלמה המלך, כלל ישראל גייט heal ן beautifully, מען גייט בויען א בית המקדש, עס וועט זיין מורא'דיג. אבער עפעס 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 האט גע, עס איז קיינמאל נישט דאס. המשך.